Assalamualaikum, welcome back to my channel. Hari ini aku mau makan makanan yang kayak Cina-Cina. Di sini aku makan ada mie bihun merah, habis itu ada taichan, ada sosis goreng tapi dipanggang. Habis itu ada ayam spicy, chicken spicy. Di situ ada sate usus. Sebelum makan kita berdoa dulu. Let's go makan. Yuk makan. Wow, ini kayaknya pedes guys. Meskipun rada pudar, nggak ada merahnya. Pedes ya. Pedes coy. Bihunnya pedes, tapi ada manis-manisnya. Pedes. Ini jamur, kancing, jamurnya guys. Enak, tinggal. Ini taichannya. Enak, enak, manis, gurih. Enak banget. Ini sosis goreng. Ini ada sausnya. Enak. Ini sate usus. Kita makan. Enak. Pedas guys. Emang pedas banget. Bihunnya enak.
Kita cobain yuk chicken spicy-nya. Wow. Merah banget. Enak. Crunchy, crispy banget. Oh, enak banget ini. Ini taichan. Spicy-nya pedas. Pedas banget. Ini sus. Satu susnya. Jamur. Ini mie nya. Sate usus aku habis. Oh. Jadi
Yok mah gede. Pedas banget. Pedes banget guys. Enak banget. Tapi pedas. Hmm. Udah guys. Kawat pedas banget ini. Nah, sudah. Makan-makan kita hari ini. Bye bye.